down. Be, who's that, Be? Hindi ko na yung mga kilala yung mga yun, no? Kasi ito si Paul Aldrin yata eh. Paul Aldrin. Ano? Ano, Be? Come. Wait! Yan naman. Ito si Shona. Yan, teka lang. Yan o. Ito sa kaliwa. Yan. Yan. Ito si Shona. Hi, Shona. Ka-cute. Yeah, later. Si Dino eh. Yan si Brett. Ito naman No, ako. thank you. Kita mo sa sarili mo. Yan si Trisha. Later, I will show you. Oh, Si see? Trisha. Yan naman si Sydney. Hi, Sydney. Ang cute.